jiko baraku bacinto dalam bacinto basayang tapi babagi baarasonyo batapu alai babaleh tapi rasonyo tak sakit diri dan surang manangguangkannya dan sangkolai kalama cintonan dulu dibari pai kironyo walau lai babu jua tiok hari diumbuak jom manih untai kato rayuan gurau manjo namun kale erang pangan yude mana hantangi dak hilang jua kadenai babarikan hanyalah janji-janji ka urang babungkuikan kasih sarato sayang eloklah tabang bana balam pamutut tali biar dan surang bengko dimakan sarung nan bengko dimakan tali titian runtuh jiko baraku bacinto dalam bacinto basayang tapi babagi baarasonyo batapu alai babaleh tapi rasonyo tak sakit diri dan surang manangguangkannya dan sangkolai kalama cintonan dulu dibari pai kironyo walau lai babu jua tiok hari diumbuak jom manih untai kato rayuan gurau manjo namun kale erang pangan yude mana hantangi dak hilang jua kadenai babarikan hanyalah janji-janji ka urang babungkuikan kasih sarato sayang eloklah tabang bana balam pamutut tali biar dan surang
itu mangku bahu. Dalam 4 minggu sendiri kaki menjalan patang bagi tabu aman dalam badan. Ini asa bayangkan di selera busana matang. Apa nan ada itu di mata. Bangsik ditahan, tak tahan. Tajamnya kata kau dan harap udah lain kabar. Bisa